pele o le atua. O mawhai un tātou mafuta mwhailoa i rene fu i fiafi, vi ia le atua. Hallelujah. Ya, malo le o sai, malo le whamalosi le lii. Praise the Lord. Ya, ola ngona ina lava tangata i alo na vai tau nei o le la pela tau whai u tau sanga. A le tire na puna le fia o tangata i le ia le tua whawhilo e tua ne fiafi se o tātou ainga. Ma lo le soi fu manuia, ma lo le whamalosi mai. Ia, vi ia le atua manuia tiute mawhaiva. Ia ona o sosa ne atua le ngang pa ia. Whawhiloa ia tu ina o tātou ainga mai mo mai. Ia so se tafo nei la rolangi. Vi ia le atua ua mwhau tātou mafuta whailoa. O le fiafi nei. Ia o le asa nga ia tulungo tātou whalau loa tātou tūlau. O le fiafi o fon tatalo. Ia, petai ua o lo o whangasinga sea ia le wharitua fwoi o le sātua whai tātou sunga whailaunga tua whai tātou mawhitanga talo le fiafi nei. Ia vi ia le atua whawtai lau talo ia le ua maua tala fia ia ua whaiuntu se seina fwoi le whatua ia tina ia mare o loa tā ua le atua. Vi ia le li whawtai lau talo ia mai se fwoi o nufuta puai o le ainga o le atua. O le nela wo utula e tue le fiafi nei ia ise mana onga whapitoa lava. Tonu pe a whapea o lo o mai moa ona o le mai. Ia ina i ngase ia mai sa taua. Mai malie o le ngase le mai malie ia o te lo le mafuta o mai se o tatu ainga le mai malie ta wala mai tofine ia te pora mose lui. Ia o le tina o si ona tina o le tina o le tofine lea. E maua le brain tumor. Ia o na fatungao o le suka. Toto maulunga. Brain tumor, kidneys, suka, toto maulunga. Whanga se ngasa ia fie silo matua. Ai wo mai le fia fine tātou te whatasi ma le ngase mai sa taua o le ngase mai sa tali i lea i sala ilua. Ia ua whatolu nei na oso le ngase lea. E sfuru ono tau sanga na tali i lea. E vai ane le fia fima le lo tau tala. E pua i toto. Ia ai le o mai loa pola tonu mafuanga. Ia le ua tala no mai sitina le safa e trunga luanga. O le ui swinga vi ia le atua. Ai le la toe a nga ia tu fa malosi nei. Ia mo i lato umo e mamai. Le ngata ia te auto uma foi o e ua le mawhaiona maua tua ise awa noa. Ia e wha solo tuai ia tātou whamalo longa ia te autou, ia o te tali tonu lava le sese o tau oita. Ai o lo o tau fia pea. Ia o le ala nā o le ua whalawa i tele atulunga o penga te whailangi o sunga whawhengainga ia whaiumu. Ia le la ngai atulunga nei tātou whamalo longa. Ia whatasi masista ngata o le ta uolo na ingoa. Ia ili ngase le sa o whatino ina le aso nafi le mana mnia foise talo o le swafa mai whangali i tai o Viliamu Tauta. Viliamu Tauta ia male a whawhine e ngoa ia Persina ia se furu tolu tausanga ia le sa wharinga ruanga na nafi o na whaia si a fio si a whine le ngaruanga whatemoni. Ia ele mo whaia le au maa losun tau fi sultou tausanga. A sultou tausanga masalo putai peora o tali leo le whaatino o tentiti. Ele mwhaile la tu whalen tau fi. Ia o le ngase ia sa o malanga i savai. O le tama matua le ono su whatau sanga o mo fiso, mai le whionga vaito muli. Ia, o ieina se langona o te suitulanga tu le whewhinei, ma o se awa noa e toe whamanato, toe whamano longa. E le ngata ina o tauina ai mo i lato umalava o loo, ai maise o le tofine a te polo mase on tina. Ai maise so se tasi lava o mai mo mai le whewhinei o na te mai. Ai toe whamanato foi moro tatu ainga. Ina ia mawhai ona e whaasoa. Awai e iaitangata e mawhai ona le lei le whaasoa. Ai le lei le practical site. Le wingo whamtalanga. A tala noa tangata whamalolonga se laupa senge. Ai o le vaengo le whaatino. Pe tau whaafefefefe is tangata whaatino le whamalolonga. Ona e mwhain tātou tutu whapenei ma o whamalolonga i tangata. Ai a o lola na o mai o tātou matamata tu fōringa ese o mai. Iau nā lola
e tau te tilo ai loa. Po le tua inga matautia le ia ngase. O le vaingana le ngata ina tā ua tele mo tatu ainga. Ina ia aua ne e fefe e faise tatalo i se mai. Aua e te fefe e faise tatalo i se mai. Failo tua oi, aua e te fefe te tatalo i se mai. Fai leo tele iai. E mawhai uma e te ngata on tau suafo Yesu. Ia. Na mātou whaasoa masi au vaenga ia na nafi. Ua masalo por se furu le po ai o solo le te moni le te intitile. Ua I fiu e ka awhi. Ua fiu fo e ka suafo Yesu. O nei vaenga tā ua fo le mole wha mamana maina. A wae a tātou tala no le whiri. Tala no lau papa mal pensina. A tala no le practical sai por ngā ruanga whātino. O tala no le ili lau papa tu lou marsa mala a wa mwhaino ta tango tusi le ata o le whao. A kangolo e kā le whao. E aru se kaimi o kau kā pio mai ma ki ngā inga le a inga whaipe pa whao. Ai o le tā ua le o tātou whaasoa e whamano longa. Ina ia tū lai mai le a inga o le atua. Ina ia mawhai o le tātou whisoa soani le tino ke riso mō so stangata mai lava e mana o mia e whamano longa. O lo iai lava mea lofa le ngang pa ia I tono le fiong pa ia. E speso ai la tau e mawhaun whaonga le ngang pa ia mo whamano longa. Ai mō so stangata whato tua. E mawhai lavon wha e o na lima. I lungo o tangata mai. Pe wha mea lo whaina, pe le wha mea lo whaina, ai wha atua tua. Wha maitus pa ia, e muli whai longa I e wha atua tua. E tu tuli te moni swafa Yesu, e wha e o lato lima. So iai lane anga wa amale ai ata tau. E wha e ai lima o tangata, wha atua tua. Lungo e ma. Ia. Ano a ile mai o lo o valva la o mai ma text mai ma su mai sevono. O le mafuanga lea. Wa so sani mai ile nga pa ia ile nei ya fiafi. Ia ma fala wa itele atu lungo le tato tu lau le fa malolong. Ona ele o mapu tangata ele o yesi taimi fa pe misi se tangata ele mana o mie fa malong. Aso uma e mana o mie fa malolonga. Ia le laua yese a onga fa pea. O le mana wha malo lo le atua le suia. Ele sui le mana wha malo lo. Ia le lawa sisi le mai lungo tanto screen now to watch ele healing power. Ia ele sui. Never change. Ele sui. Le ise taimi e sui ai. Ia o wha fonga mai foi si ainga lea e wha pitoa ai le fiafi nei. Ma so se mai sunga le wha whenga inga le tuina tau sanga ia whaiumu. Masos tangata mai lava I lunga o penga ta whailangi e mai mo mai ta tala mai lo loto le afiafine mai se fo tanto ainga ona tau te lo le vai tau nei ua le longa sto inga mai o mai sa le ai o ka vai ua fo mai ngo mai o mai ai ta ua ia o mena ia ora o fa wa I solo lunga le vaenga le fa malo longa le tua so sane mo tanto mo nai minute ya so san melenga pa mo tatou o vaenga mo mua lava e tau le tatou mana tua ma tatou loa o le mana fa manolo e anga I mai le tua ele anga I mai se tangata ele anga I mai se lotu po se tapoinga e anga I mai le tua amen. Healing comes from God, not from man, not from human. Mai le atua le wha mano longa. O fola folanga o polo misi o amea uma ua io iai le atua e a ngai mai a te ia le wha mano longa. Wha mano longa la whai mo mua tu talane e le ai ma se mau to tono tuspa ia e wha lea o ngā ina i tuspa ia tātou fo mai. Doctor sia lea o iele ata mai. E leo iai foi se mau mai tono na fiang pa ia le atua. E wha lea o ngā ina ia la tu whala au. Wha pēr mai ai. E wo whai merkus pa ia le koa nganga me o whala au. No. Ngā pau lava I kua I ngā fo mai o loo condemn pe wha sala pe antema le tus pa ia. O mo meo witchcraft o wha taula hitu.
e whaasa mai matua sa tapu lava. Le la tato wo o tu lava iai. Ona o loo whaasala mai whaasa tuspa ia. Ona o tangata i whaataula hitu, taula sea, whaipele, tusivili, pe on tato wa oina i nei masina o tonai. A o loo iai le suafa o le atua apply mea tau mai. Ia tau te loa malava o le atua e ona le malosi malava. A iai la lo na suafa o loo ta ua i le upu petania whape o Jehovah Rapha. Jehovah Rapha o le winga upu Rapha o ia e whaamano lo. God who heals. O ia o le atua. O ia lava e whaamano lo. E makua i manga o mia lava e le atua le tangata mai. Ia i oi lo na suafa lea. O ia o Jehova o whaamano longa. Jehovah Rapha o lo na winga Lord who heals. O le alii e na te whaia melea o whaamano lo ina o mai. E a o tawina i fwoi tātou o le ahinga o le atua. Ina i mawhai o tātou whaasana la watu. Ma o atu mwhanawhana i tangata. E winga whaamano longa. Na winga e le tatau isa tangata o le atua. O na whaamano sia se mai. Ke loa si le loa le vai se whai pere. E le si mai uma whaasoa na fia e whai mai e tofo tu. Le si whale nao le si taulasea. Ai la la mai taulasea malang tu spaia. Sa lolo kaulasea ka kope nga konga fiki lunga kuspaia le lopo anga. Le ta o tanto tu sivili. Nga uma lole nga whai lan tu sivili. Ia ai whai mai lola ia leo le taulasea. O oe e te la vea le taulalo maota. Kua i o ukei le whaalongo le ko inga ma e stangata matua o tanto ainga e mamalama lema. Le nga sengas, taulalo maota. Ia, e lua ma e la vea ista malea, taulalo maota, ma le mea tau o le toala tatanu. Ai maua nga whai mai e kuspa ia. Le kuspa ia la ukama le nga whaka vili. O makua ova le mawhauwhau. Whaasoa sea tātou a onga nei ina i mawhaio na o aturi upo le atua i so se kaula sea o loo i whanga ina upo le atua. E whai ea na tusivili o makua ova kou le mawhauwhau le fionga le atua. Amen. Tala no mai e lor tuspa e whai mai e ke la vea to ala tatanu. E te la vea tau lalo maota. Ua uma sau le si kusivili or kuspa ia foia e kauma iei e ke la vea mo more ea. Ai le aisa o vai o le ea. Ai ai le si o vai ngale. E lako o vai o le ea. E se si e sang vai o le ea. O vaku whakani la. O lea le ea. Lea ngā ea. Le ea le whangu ea. Fo le manga wakakala a hoki po le. Po le ea le sau mai lau la au le kau ke manga vainga. Lea ko inga ea. Ia po le ea le whakumu inga so se avangoa. Lea ko inga ea. Whai mai ia ngā whai mai o kaula se o le ea. E kala ngoa kuro kaula sele ea. Mau ki ngoa le ea o ke mongi. Wa sa ua le ea. Ka voi sa vali al me pong sava. Kung pei e kaia se eve vela a. Ke ia le wa e wha pei lungo le ulu fōre. Wa sui wha longo le ulu. Wa ke le ulu. Wa kupu wha fō se ia le ulu inga ua kaia le eve vela. Wa fōi le whakua fōi mai sa anu ka whau. O Jehova Rapha la. O le winga lo loto le nasu wafa. O le atua po o le alii. O ia na te whaia ngā ruenga o whamano lo. E to tele la toa wala o mai pasta whamoremore mana o mia lava sau whamano longa mo ta ito whatu whamoremore whamano longa Yesu e leo sau whamano longa. E istangata wala o mai whamoremore pasta e fia to tongi o whamano longa. O whaku e ke anga i mai masau kanga whakua. E si mai le matutala noa, uma matutala noa, whai mai wha more mole. E ini me mana o mia matu hotu maa watu, whai atu tele me mana o mia. Mai wha more mole o lea, ina ia matu hotu, iwa matu sang. Wha e mga o mia ko o mai maa mai whatu o tua, e mana o mia to o mai maa mai sko kankari kongu. Ia alau kari ye o whaku. E le aisi si mea na o tau o mai man whatu o tua, ma le rota le tonu le upo le tua nga pauanga. Ia le la sa whatino ai. O le atua la, po le tama, o loo ia te ia le marsianga. The Father has the power. O loo ia te ia le malosi, po le mana, na te whai e whamanolonga i area nei, mua whalenganga, spiritually. Lua,
physically, e whamaloloina whaleanganga, e whamaloloina I le tino, e whamaloloina I manatu emotionally, whamaloloina foi whare mawhauwhau mentally. Awa o mea umalawa ia I le spiritual side or physical side, emotional side, ma le mental side. E whamalolo uma I le atua. Mai kau I le mawhauwhau, wa awhia mawhauwhau. Mai e tau I whaalongona, wa awhia whaalongona. O mai I le tino, I le ngau, po le manua, po le alava. Ma le mai whaleanganga. E whaamalolo uma, e lalo uma whaamalolonga Yesu. Whateitainga o le suka e le o se mai whaleanganga. O le mai o le tino, wha le tino physically. E fuaku le suka o le se ngumela. Wa ova e fuaku o lunga se lau ala e ola. O tuainga mainga. E whamalolo uma e le mana o le atua. A whaafonga mai foisi o tato ainga le malie o le suka o le toto maualunga o whatu ngao o mea umana e au fia I mai o le tino physically e whamalolo e mai le upo le atua lo I le mana whamalolo e malolo e whatu ngao. E malolo ai e pālengi e le system o le tino e le suka ma le toto. So stangata so I fua lava e lo na suka e yelo na toto. Ai ta tauna pa leni le tauna maulalo le tauna mawalunga ai tauna pa leni. Ao yei fo stangata suka ma toto mawalunga lo mata mai po o alala mai. Se mai li mole a ao tangata mai suka ma tangata toto maulu. Se ia eno. Ke loso se kalesia e au ina I wha malolonga ma upole tu ataton. O se kalesia e malolo ina un tangata. Amen. Ila o mai tau mai to tele o ena o mai mai o la o va ia ko makua o la makua I strong o malolosi a tangata. A yelan tangata mai. A o tatu wa o ina foi tono le fale nei wha malolonga. Waka kauangai mamalama o mata tau I teime e a fia I tātou o swhainga o loa tātou loa. Mo tātou mlamar ko inga soa mar ko inga tui mar ko inga apakaki e pinga e kamalea pia o mai a kākou. Aua ne ia o wina e tātou maftanga wha malorong. Ai o mali mai wha mai. Awoi, lomi wha molemole, lomi. Kusa leo waka kākia kia. A waka whaia kore mai. Pure oiro uru. Ia ngā kākia kia le mok whapea. Awoi lo ka uru e. Awoi la male pero kaulu ngal pauanga ona ngal wenga tangata mamla mar fa malolonga tu lunga kango me fai pele ia urukinga o le asonge la welo wi unga o le aso fa masingo ngi oi e fai en ngal wenga kei so no tu si salama tolu oi wa tau loto mata tolu maulea O le tama po le tātou watua o lo ia te ia le mana wha malolo e malolo ai le tino atoa tangata, the whole person. Tangata atoa la ve tu mo elo na o ia lo fiona o lo na system o to tonga so ono pona ivine ua wa mo sele me umala. O le tangata atoa na wha malolo le tua. Wha malolo le tule le spiritual side. Salamo se lau matolu fai po lua matolu tātou ia fatasi ia fai mai fai po lua lo wanga ngai ia e whamanu watu ia Iova au foi ne ngalo se me tasi o au na mea lofa tolu fa mai ana mea lofa o le whamanga loina wa mio le anga umalava o le whamalo loina o mai ato uma se ka haufi mai nga o le e whamanga loina a tātou wa mio le anga umalava lua tolu o le whamaloloina o tātou mai ato uma. A whafonga mai le uma mai le whiawhi nei brain tumor o I po le tumor e oso whai ai le eistonga white whan mai le ua mai tua ia po whatunga o suka toto mawalunga kasi lua koru wha mai ato uma. E le whape whamalolo le atua suka ai ko ai pe toto mawalunga ai. Le ai whamalolo suka whamalolo toto mawalunga whamalolo le tuma. Tuma o le mawhai e fo mai un konfike oso whai ai ata oto e oti ata ufoi oti. E mawhai e le atua se alanga o ioi Jehovah Rapha.
Ele o se ngoa fole le kauanga ku waku le suafa le lionga kauanga whaalangi leangi ai le ai e ngalue e ye le mana i le suafa le na e ye le au ngā o le suafa le o Iova rafa e ye londe tāua a o ngā mamai tangata o ngā plai leo le mana wha malolo le suafa leo Yesu e malolo esto so stangata e taritonu whatutu so stangata a o i mai moa mai fo e te ngase o ele suka o ele toto maualunga o ele oso ele tuma lo wao po le fai ai tu lo praying tuma ia po ai foi le ngase la lava toi nga e fa malo lo uma ele atu o tato mai okay Jeremia tolu fai po lusu manua ya le e lo mi mika il mafkanga nge o le van versu Jeremia tolu fai po lusu manua hallelujah Fai mai fai opulna e luas fuma le lua. I nā to e foi mai a outou. Le whanau le liu e se. O te whamalolo ina outou le liu e se. Sila mai a te i mātou. Mātou te o atu i a te oe. A wā o oe Jehova lo mātou tua. O le tua. O i o ta mā o lo i a te ia le marusianga. E mwhai na whamalolo mai ese. I area ia po vaenga i o ta o tua. I le tū whale anganga, lewa whai mai ai e wha marolo uma le tū o tātou mai. E se ua wa aise a venga mamafo, whelua i masis. E se ua tilo mai o laika, whelua i a kule si mahamo a venga mamafo. Tātou mata ai te mafo i e wha atino tupulanga tala vou, i e au maile maukanga e o lesi ako e kusi aile. Ia le whaikaanga, o le si ako e kusi e wha maualunga. Ia ngā saulo le kam whai amo mea ngā fōlele pe whakingo ai mea ma mawhai e. O le si e kusi e popole, o le si e kusi e da kua kuvale. E o whelua e lolo kakale maka wamo. Pe o se aka wha akusa ngai mea ia. O mea umana ele o ni mea whale tino. O mea whale anganga. A e mawhai o na wha malolo ina le upo le atua langa o le atua i o le anganga. Amen. Fa malolo ina uma. Le ala i eila o vahenga le fai upolusuma le lua tuse i Jeremia. Fai mai. To e foi mai o tau whanau liu e se. Kasi le mea fa fonga le mai. Na o nalu e se o tangata marisi o si o manga o le atua. Aua ne ingalo o lo ta whao le territoria ki aporo. So stangata e foi tua lo na olanga. So stangata lava o lo whalongo le upo le atua, a o lo ta whawhaulo na olanga, o lo ola i tuina naunga le olanga, le la whamamala mātu i a te oe, bo so stasi na te mawaina nei a o onga, o lo ta whawhau na te ngata teritoria ti apolo. E leo iese pui ngā le atua na te ngata. O lo whera lua i teritoria ti apolo, o lo sio mia nganga le anga. Whai ngō fia i ngā atake mai. Lea lau whai mai tuspa ia, whanau liu ese, koe whoi maia, ke whamalolo orko liu ese. Wo tau atua mene ia o ngā mō tātou uma. Ngā mene. Ai awane i ngalo se tangata e songa mā whau. O ke fia komakasi alanga le la ka kisimas. Tele i o ke usiano pā uu kisimas. Tele ke usiano e pā uu i tausanga whau. E whai kausanga whau au ria i marwhia tole ai vai kunga pe whale e kongo i le sia. O le kaunga mā losi ngā ula ka halu fo le wala o. Siri ako le fia o le atua. I le mele ua te. Ngai lo le fia. Le ase sio ka ako le isau lau langi. Ia o ke o fufoi pe ako le fo i ai o le mea kasi kau ke akua o le ke nua kasi. Ai o i e fou a le atua i aso uma. E fou ma i ar tae ao ma le apo o le tae au ma le fia fou a i aso uma. O le atua e fou a i aso uma. Ki apolo lengi anga mea fou. Ngā sauar ki apolo vali anga mea kuai ia se eilesi au mea anga e kasi. Amene. Mumu pe teo mta o perufa perusu ma wha mai tau ma tātou le maulea whai mai o lona tino na ave ina ia tātou ngā sala i lunga le la au, okei. A tātou wawa air wha malolo ina whale nganga o i tātou. Ia, a tātou mata nei pia wha peo le sa tātou iei le aso na mani o Yesu. Nā lua Yesu tātou mata tuana o Yesu ala o watu ia malan sa taulo ia tutu ilo lunga sa taulo tu lunga ele ai mani avenga o aru mai. Mela na tau ole tu fale nganga. Ai ile fina ngalo le tu malanga plan o mga fai.
le ai o lau alu Yesu e uina le va ai e mata tatou wanga sala a la ua faa e uma i lunga i o tatou wanga sala e o foi le tatou mai o faa malolo ina i tatou e le foi se so ferro ai e se meu mama foro mo fa le ai fosi male aka le ai le okay ai o ko kuma kwa hoia o karkele o melen ma fofa me nga ka o fa malolo ina fa le nganga me la ma fa ma fofa dai o ile ma fofa amen lai polonga ile ma fofa a o fa fonga mai fosta nga tau la ka polonga lo ma fofa se le liu o ka fa mai aka ye o smile out vai la awa nganga hallelujah ma ye le o fa penga e o ka le no o ka polonga lo ko ma fa ko a papa o ka ngaka ka fenga ngebe se so ka palongo e fa malolo ina uma i tatou fa le nganga ile atua amen o le maula le lu peteu mta po lu fa po mo peteu lu fa po lu mal fa mai ona aveina Yesu tatou sala i lunga le la au o lona tino fa ngai ave tatou sala ai ana tatou ia le aso na mali wa Yesu e tau te leva ai tatou sala le tino Yesu ai ile ona o le me fa le nganga o le plana le atua wa fa e le atua i lunga ia te ia anga sala umala so le tu fa le nganga la le va ai mata al me ua fai le atua nga lua Yesu ma tatou nga sala fa malolo ina fa le nganga la tatou e ale o tatou nga sala o fa manga lo tatou le atua fa mai le pe telu le leina fa puana lo suma fa mai o na fa lamba fo ua uma nga malolo tatou ua mai langa o pe telu le sa ye le maliu Yesu a o Isaia le i maliu Yesu a ua e tau talala Isaia lumanai to e fitu se lau tau sanga maliu Yesu a ua umana na profesai Isaia e malo lo tangata e whala valawa Yesu a o pe telu sa ye le maliu Yesu mantofu stoi no pe telu le tele a tana tangata faiva a le tau telo le ia le la foi toi va venga na fai Yesu alu lo lunga sa tau o fapi ingor karinga ora ka manga vai mo morfio lo valenga o karinga me la vela ngaso ya ele lo kaula ngole mo fukanga ka fai ale oso mai malanga pelo ele masange sa o kipi a fica na venga o karinga se vai me la ver karinga se vai me la vengi o ko nga akale puingo Yesu nga o karinga me la ver e mali yo ka kau fole le sa umare sa pelu sa unga ka ringa me la vea fa pipi e Yesu ka ringa singa kama ya langa fa ola inga fo singa uso nga so wa ke ile li ka ngokunga sori bo ko isa lima tolu fa po lima fa mai o na fa la valava mano lo tatou ile tu fa le nganga wa umar fa mano lo tatou Yesu ile tu fa le tino ai mata le lua con lua no foi lua tupu mtau po lima e mo ye tatou tu si on sai mai foi tatou ye lungo tatou tu lau a mai se to finante po hallelujah mo se tu ya ye avatu mau nei mo o tolo mai mo fa mano lo e tatou lo ai ele suia le mana fa mano lo le tua lua tupu tau po lima ya a fai o yai ona fai tawina mai le ole fai upu e se fu ya pe fa pe o e lua tupu tau po lima fai po se fulu ya saulo tato ia Antato mata fa malolonga e leo se fa malolonga fa le nganga o fa malolonga le physical side o me fa le tino e leo avesse tanto ma fa fauta lo me fa le tino lo wingo le sala por me fa la lang nei ole tu la fa tino le tu langa tau le tino nei e sa vali ya o le tino to fulano le vai o tana na sa vali sto ina le alu la vai o tana to fu ai mama il melan so solo lo no pa e leo se mai fa le nganga la le na la vea ista malona
o le mai wha le tino, o tatou wawa ia tua ua le pela, ua fula lo na tino, ua papala, ua ufi o na fōringa ua le anga, e leo se mai wha le angang, e le peila o lunga le mele tano mai le spiritual side, whai mai, o na wha lava mano lo ai tatou, na ave Yesu o tatou wangasala, ave Yesu o tatou mai, e wha le anganga la tūlanga na, ai o le mea moni, ia tatou loa sili aku le moi o le tū wha le anganga i lo le tū wha le tino. Si o manga wha le anganga sili aku ngā moi. O isi ka mai, kere ka konga ui ngā meo ke mongi ma ngā meo, al wha vela ngai moi e ke mongi. Ia mo le sila fio ingoa nei masa ne tatou, mo moa iku, o sa walii, a o le ngoa tuspa ia, o te moni, ia sa o te moni, o tamalola le, ia o ia o toa, o na manu, wha lave mais ko inga, ia lela na whai ia le tangata o le atua, alu whai sko inga la le alu e kofu le vai, nga le alu a kofu le vai ma mai lo, so nei vahenga wha pēna, ia wha maulalo tusia mo se whina o tatou teimia ia nga ia tulo mauta, a te li tō wha nei po, ia uma an whai tau nei. O le lua tupu, ta po lima whai pisa fulu. O le Isaia tolsuma le valu whai po su lima nga su wonu. Ia. Ma salamo e fatas. Whai po tolu. Salamo se lamo le fitu. O whai po su wiva ma lus fulu. Ia malmante su fa whai po su fa. Hallelujah. Leo whai tau natu le Isaia le tolsuma le valu. O le whai pule e se fulu ma le lima. Ma le se fulu ma le ono. E wha pēla lo na whaita wina. Tol su malevanu, su lima, su wono, e wha pē mai. Pese a se mea o te whaia tuai. Na whetalai mai lava o ia iata, o ia foi na ia whaia, o te savali mai wha maulalo i o tau sanga uma, o no ti ngaro loto leli ia, o mea ia e ola ai tangata, o mea uma ia e ola ai, lo uanganga e te wha malo lo ia te au e te wha ola foi ia te au tala leo tala ia eskia malama umata tau le tala na ia eskia haleluya ai to e silisila to iai ia o te malo le ia ele mai na mai iai ia o le sa fa ia ile atua to fa popo tau sanga su lima ele le mai na afielo no tino ia na tu i mai leo le mo le lau o le mati o mai tu iai te loe whapenai si ngase o tātou. E alu uma tātou ta inga. Alu uma, whawhong mai se fia whamamala matu menei. O mei o fufuisina, o matalafi, ava itu, wai sila. Ia, mea umana. O laula au umana ua whao ngā uma e taula sea uma e te monia lato fo. E whaatino e lato fo. So se vai lava e ao taula sea ne, e ta tau lava ona whaisoa. O mai whaisoa. A le soa la alo na winga. O le ata alo e te moni i tūlanga lea. O le a fia i tātou. Hallelujah. E le to e afia i fo tātou whanau le tua i mea ia. Mō le sila fia o tātou umeu whaola ina ma tātou malama i le tūle tau te moni ma le mana o le tuolo i a te oe ma kua whaaka ka whaake mongi a oe. Tātalo mai lima na tani ima na fine o le tua. Amene. E le ka kaunko e whaia inga se sio ka kou i mea ia. Hallelujah. A tātou wawaila tino i le tūlanga na. Ia se I vave atu tūlanga nei. O le si vaenga o whaamalolonga. Whaamalolonga e anga I mai le atua. E anga I mai le atua whaamalolonga. Ai e le vaenga tangata mai mara tangata le si I mai. E ta tau ona whai. Me mua tangata mai e ta tau ona whaa tua. O to tono tuspa ia. E tele mai le whaamalolo ai. E iai vaenga e lua se furu le hito tono o le whaamano longa tono tuspa ia Yesu. Mara o apostolo. O le tele e lua se furu keise singa iai. Po o vaenga o mea tau whaamano longa na iai. Ia e le whaape lua se furu la whaamano longa na tono. E iai vaenga e lua se furu la whaamano longa. A tanto mata to toa iai. E se, o le se furu lima o le lua se furu le nā.
o tangata whaatua umalava na malo lo ona o lato whaatua. O le se furu lima o le lua se furu le na malo lo ona o lo lato whaatua. A o le sila lima mai le lua se furu le ngā o le mana na tule yatu le fofonga o le atua. E ala ia ke riso Yesu. E iei mea alofa ia i toa ua i to tonu. Pea e sile sile le mua ko nito mta apo suma le lua. Hallelujah. A e sile sile le ia fa emo lau tusi le ia pe tusi lalo. Ia malo lava. Ia le tusi o ngā luenga lau apostolo mta apo e tolu. Ia le fai mua i le se furu mane tolu. O le tala na ina. O le tala i le pipili. Le sa si la wali ia masango ko la uri si la pipili fa ngofo lu mo fa paulongo man manu ia ayala masani ana faile merna le la wa ko si ia kulo le aso na o atu ai ia pe telu mai yoane o atu lo le o uso le sa le o atu tono e tatalo pe o tapuai ai si lo yen pipili le mamala ma umma tatou ile fa nga ina le nga pa io pe telu mai yoane na whaonga ina le nganga pa ia le mea lofa le o le whaamanolo mai. Gift of healing. Whaamanolo mai. Ia le tala le whaapea mai pētelu. E le ai se aulo. Ia kako ia kako. Le isa ukupe. Wa o le tala ia le i ngalanga aisi o le aulo mare a rio. Io me ia sa whaonga ngā kaimi a mai tala pētelu. E le isa maa aulo le isa a rio. A ia le me le ia maa ua. O le suafo Yesu. Ma ngai ai or kala lea. Na le Paulo le mele ia maua. Na o le suafa o Yesu. Tu ilunga masavani. O le whaongaina le ngang pa i o Petelu maioane. Whaongaina se tasio mea lofa i iwa. O lo ito tono o tusi a konito. Mo moko nito mtapo suma le lua. Ia, ne te ua mamao te le atu pe atatu o iai. O le mea lofa la. E whaonga ia le nganga pa ia tangata. I le taimi e whina ngalo i le nganga pa ia taunu whai mea lea. O pe te alo na mai ane. Ke alo le mea roke pikia mai ngā. O le maa ngai o le kandi e la uari ia. Le ie mele ia maa ua. E le o se aulo po se ario. A o le suafa o Yesu. Te loa e te mativa ele e taimi e le isau tupe. E taimi e le isau ario ma sau aulo. E kai me kango koe lau ako le se kupe e ongo sidi. Fo ile se koe mau se kupe koe whaonga. A ele siria ele kai e ka kauanga nga ia te oile suafo Yesu aso uma. Wai o inga lo pe ke we malanga ko ile taulanga a e mau o se tangata mai pe fa pe mai le lima ala ua fa ku ia. Ia pe oso fo se mai kongo le pasi ai fa pe mai tangata ave fa mai ave fa bon mole troive fa sa fa mai. Ale ai o ko kongo I lo sunga. Le wa fa longo tunga wa valu mai o le ngang pa e fa mai. Kau kala le mainga. Ma ngai e yon mele. La mele fai. Tau tala lo le mai. Tau tala le mai tu la ilunga pe tau tala ti apolo wa kau ke lo le ya o kau ke lo le mai ke mongi kau ke lo le mai fakanga mai kau ke lo fo ya. Kau ke mama ma uma wa fai lo mai le ngang pa ia tatou. Ta ua mele a o le me tasile ya mau o le suafo Yesu. Le ya oi ele nga pe telu mai ane. Le tia mai pe telu mai ane mo tatou le fo ya tatou fai lo tua o le fo ya ha. Tatou e mai mo mai matangata mai mai mo mai. Hallelujah. Suafa ngai ke malolo ai. Suafa na savali el pipili e te ai foi lo suka e te ai foi lo toto mawalunga e pa le ngelo system e fa le lei mai talepe ele suafa lena le tuma la lavar ko inga mai. Pa ua le fa fika uli ne I mea ane ua le ioe lau sunga le ke mai. Po ua le ioe foi lau sunga le ke si mai. Ona whainga tālo leo na ngai oi mai le atua. Amen. Ia, tātou mata I le tusi lea I le mareko e... Matau e whalu sumatoro. O tau mata foi po whenme tau nama. Tātou wawa ia Yesu o Yesu na ia whamalolo ina le ano mai ia I totonu I loana foi ministry ia sisila la I le matai o yon e wha. Matau e wha, o le whai opule e lusu ma tolu ma lusu ma le wha. Hallelujah.
Fai mai ua whaata amilo Yesu I Kanileia uma, ua ia awao I o lātou sunako, ua ia tāla ia to fo I le tala le lei o le malo, ma wha malo lo e ia o mai uma, ma mai ti ngā uma. La melang whai Yesu I Kanileia, wha malo lo mai uma le nu. Mai uma. E leo whai mai, na wha malo lo e le Yesu ngi ngā I mai. Pe na wha malo lo Yesu se to o lua o e na ma mai. Whai mai, wha malo lo Yesu mai uma le nu. Ua whata amilo Yesu Kanileia uma ua ia o I o lātou sunako, ua ia tāla ia to fo I le tala le lei o le malo. O le alu Yesu e le o alu ka lai wha malo longa. Le alu e tāla I le malo. Aenga ia whai ai wha malo longa. Ono wha malo longa. O le vaenga le to tono le malo le atua. Ke lo tanga to le malo le atua e le mama. O le eko kongu I le malo le atua wha malo longa. Amen. Whai maila ia. Ma wha malo lo e ia o mai uma. Mai e fia. Kasi pe lua. Mai uma. Wā lava ko I ngā mai. Pulea oe po ako I ngā mai ngā kisira fia. Malo lo uma. Malo fa malo e ia mai uma ma mai ti ngā uma o le nu. Fa malo lo mai uma. Koe fa malo lo mai ki ngā o le ngunga ki ngā. O le suka ki ngā. O le mai ate ti ngā. Fiva ponga ive ki ngā. O le ulua ki ngā. O le mangawa ki ngā. O alava koe ngā mai. Mai le aise mai ere ki ngā. Ki ngā uma mai. Fa mai la o le mori mau a tustala. Fa malo lo uma Yesu. O le fesili. Fa mata ua ngata ina te mina Yesu. Fa malo lo. Penga filo Yesu langi. Full stop lo fa malo lo. Le hai. E o mai la son ngei. E mawhai anga whae e lo lima lungo tangata mai fa malo lo. E mawhai. Whai ke le. Fa fonga la iai. O I le mele te whai tau atua. E le o ni tangata o le atua. Tangata nu ese, pe o tātou, vai, o le tāla I Kanileia. Whai maila a o whai wha malo longa, whai pulusu mara tolu, lai wha malo lo tangata mamai, ai wha longo e loa I sinu utua oi, wha longo e loa suria. Ma aila le pisi ala ule wha o la inga ngare la ungo kakam. Ele ni tangata tapua I le tua, ese o la tua tua, ai nga wa ailo I wa venga, sui yako. Wa o whai pulusu mara wha, wa o atu wailo na longo e suria uma. Vai, ele o se vahengo suria o atoa. Wa o atu wailo na longo e suria uma, o na lato au mai ele ia te ia o e ua mamai ato uma, o e ua iai mai ese, ma e ua puapua ngā tia, ma e ua urutino ina e te moni, ma e ua mai maliu ato, ma e ua mamai li supa, o na wha manolo ina le e lato e ia. Mai ese uma wa pisi lau suria e lau. O suria oi. Gaka isala e lupo ngaka whai mawhili o le atu. Tangata nu ese. Mai ngā tā ua I o le mele o le loto tari tonu. Ma le loto whātua tua. A e whaafonga mai fo I te mai. Tātou e mai mō mai longo o penga ta whai langi. Wha mole wa orisi tangata whaapea. O ke fia laku wha malolo. Wha awelawe o ke fia fesili whai fia au pe whaakanga I mā kou ia loku ese. Fa mole o le fa malo longa le so fa malo longa le lotu o le fa malo longa o le o onga le tuspa ia o le atua e ona fa malo longa vai nga mo o le fa malo longa e anga I mai le atua le anga I mai se tai o se lotu e le anga I mai se pereskenge o se loku e le anga I mai se kai o se loku e anga I mai le atua na faia tatu uma a o e fa lo tolua la fa pepe kanga o fa malo longa vai tangata suria ele I oko aka suria vai mai le ai le kauri o kongu ese e fia tele le atua le fatu tua tatou ia mai mo mai ia mai sa tantu tinale mai malie maso se tasi lava o mai mo mai e mana o mielo fatu tua na mielo fatu tua vai na ona fatu tua tangata suria wo o le longo mai la nga fai fa mano longa Yesu o di ife ka leia o ia vai la le pisio ka suria so walula mai la kamale o so longa mai maliu ia ruaku nga amolanga mai maliu o a ruaku le o ai lenga vale lengi taxi lengi van lengi io ka ver so fongu e nga la amo o stanga te fa pena vai na fa longo tangata suria le ko fa kali fa mai o wala tangata mau e mai ese
Tasi le whawhitau le mau tangata ma. Fia malo lo mga fa suska vale. Ma ngai ngai ka kasuria ia. Nga fa longo le longo a lu ka kai wa tangata mai maliu tangata urtini uina te moni wa lu ka kai avela ngai mai ke mongi o ka kai avela ko mai maliu o mai ss mai super mai ngungu a wa super stroke mai ngungu mai ki nga uma wa lau o ma mor tangata fia malo lo. Wis ga me ka ke fia malo lo fa la ve e le sakka avale. Kasi le meo le ka fa le kongu fa malo lo. E fia malo lo ai manga uskanga kala fa piko a se vene a ma ke lo ole mele ole fai ole ngaruenga ole tauai ole ngaruenga ole fa tutua ole tu lunga mala amen mai tina puno toto mana tuan tato ma fau le mamla ma uma tato tu lo foi le tu pautina mamla ma ile puno toto ia fa fa ngo fie te ofisi si ora le nga ma il puno toto wa il puno toto le ka ukus pa ia ole ngola ka mai le familia uma ka ko o piriki ma ina tautina piriki ai ole mai le ma otina le se furu fie tausang se furu lua ai nga faila nga ruenga fai mai a o pai tau lava tu pano of ia nga kulunga safari ere ke re kumo ka ngaka ang safari ke loka ka fia manoro ere ke a por ko nga anu anu pa me nga o pa e o manoro ia re manoro sitinale amen se ikuli akul va ngale o le o manoro tanga tasuria le la o foi a yesu malia o mele foi yesu lo no an waku yesu lo nanu mana tu le maka ukia mai e fa mano lo yesu mai te moni o mai supa o mai maliu ia o alavangi si mai ese uma ai anu yesu lo nanu ole talala sau le tustalo mare ko fampea ona le mafaya le e ia ole upunga pie ma mafakeli ona le mafaya le ia pasi sila ma reko ono fa po lima fa maulano ole upuna lo faya nga ia yesu lo fa mawina fa evangelia fa mai ona le mafaya le yesu ona fayo ni va venga ilona no asi sila ye fa taunga na fa po lima fa mai ona le mafaya le ia ona fai o se va venga ile mea la luinga le mele ilona no vai alu o kali leia maka ukia solo tangata ka waso pipilio ke monge manolo sau isuria la wa kumai umara ngu manolo ai sau lo ngu wa fa mai ona le mafaya le o sirke le I la me o mafaya I o ala me o le mafaya I ai sau e maletala na fa mai na o nai tangata mamai e to i titi wa ia fa e ai ona lima ma fa maloloin masalo o le to titile I masape askolua pe ko kolu po se ainga le masangi ya yesu la ku yesu lo ngu la ku fo oxinga ainga la ku le malolo o le ngu ayo yesu le I mafai yesu o le fesili o le ai se mano yesu o la me o le mfai yesu fa ni va venga ilono wa vai yesu I wa lost le pau po o mana ai e mafua mai fea mafua mai tangata ele mafua o yesu ia ma le mana fa malo lolo ia teia ma le pule umolo ia teia o lo tu mau pe o la mela ma fai pe fai ele intangata e fa tutu fa mai ona le ma fai ele io na fai o se va venga ile mea le wa kulonga ngu ia o le mea le o markai minge e kupu pe o le fire os ka fole se me alu ia la kulong over mai o le vanga mako ka king apa ya soi pela afa ko sa fa mano fa mai ele ka kongo se ala ngala kau e keu le mafofo la fa fiang sa alu mako fa ka king apa fa ka si soi ona fa fera sa fa malo lo mai pe fa pe ngare va ia kangaka ke ro foi le ai alu lo fi anga pete ala tu lo ai mai se kongo ka ko ainga pe le o istangata pe fa pena a oso mai lona ainga fenga kang ko fa manolo malai masangil va ai kongo la ko ai mas e masangil va ai kongo yanga me fai
Ia mal fe ko fa ingo me fo ia pe a onga. Le la aku pu man mai ia fa ko sau ka kala mai. So se fa ko mai nga. Ai pe ia la ku ka nga kai le masangi. Pe fo la Yesu o inala le na fa ita la Yesu ele ai se perfetta e mamalu lona no. Ona mamalu ai ole tu mamalu ai a o longa ngu. Wa sui le va ai tangata. Wa sui le viu o tangata. O le va ai se Yesu fa va ven. Aua va ai o kamiki o lok pikongu. O le kari yo. Sko ingare ku ko ka ku. Le sa fa ia nga sefe ya so ia ma. Ka muka nga moenga wa ka muka ai. Fa pe ngare va tangata. Fa me fa pe tani New Living Translation. Fa mai. And because of their unbelief, ya ole a kongwala o mafuanga na. Ya ele o mawale le mai fa Samoa mafuanga wole mfa ye Yesu fa me. Fa se va ven. Ai o mafuanga na wole te tonu tangata no. Nanga ya to Yesu. Mai fa pe tani New Living Translation mai, and because of their unbelief, he couldn't do any miracles among them except to place his hands on a few sick people and heal them. Few. Might be 5 or 2 or 3. Mai to it. Ai saula foi poongo. Esse le malir foi poongo. Fa me foi poongo. Ua ofo foi o ia. Ilo lato le fatu tua. Akako va ai le mene sa foi poongo. O la mele wo foi Yesu. O ofo le faku ku ka la kongu. Sau ile tusia mata yo. Mata o poe valu. Ofo inga Yesu fatu tua tangata ese. Ai sau Yesu ila tonu. Ai ofo le faku ku la kongu. Mai ua ofo foi o ie lo lato le fatu tua. Ona fata amilo le o ie fao ai. Ma o wat longa winga. Nga ofo Yesu le faku ku la kongu. Ko ya loi fa ai fa pe ma fo fonga Yesu si lo walo ya o le e va venker kongu mai nga lo o makongu. Ko wofor ngi ko nga ngu. E pe fa pe nga ma fo fonga le ia. O wofor ngi ngu sole. Ke ofo le va ia kura ko kupu mai va venga ka leia ma Samaria ma Peresipi ko ngu uma. Ar ngi ke sau ia le se ko o causa ngu o le faku ku. Si le la o anu o. Ka mga kuare o ke lo makua ya so ia tu lo la vale fief ai anga o ise ya ngai ke si da fie uma el vanga mon mulher fi fa so tu fa manolo ona ia me le manolo istata o le tato lo le mana fa manolo Yesu ia tu ma wa fa va o le me mo le ona le tupu se va venga ma le manolo stangata mai suka toto mawalunga tuma brain tuma o le mai ngungu alava ko nga mai kasi le me le inga le manolo ona eva ai le tangata ko kiki foi afale kongo ina manu i ilonga ma fa o io tangata mawalunga ka unga halu ka waku se vai le lei ko kele ma malama or kai kai au mele sa o fa mai or kofu vai parpala e fa pengar ma fa istangata e o laua ma mai ko afeoki ai ma fo o la fa fengo la ku ngaka ma I loku fengo la ku ngaka ma I loku ma ngai foi penga fes fa malo longa fai lunga ngfo ila fa fengo ku ngaka ma I me ko e oke ia I ma fo fonga ala wo sa uni le tu e fa malo no kasi la le va enga lenga le malo lo iska ka mai o lo lato le taritonu lua o lo lato va ai maulano ye o fa ngai le tu a kongu nga vai mai le no o Yesu a pe se vai ka ka ngia po I la ve se o fa malo se vai or ka mamari era kari Joseph fa pe nga fo me e poloka il fa malo longa male mana o le tu I tangata au tato mata nei vai nga iona fa to le ta talum tato fa wai fa maulo tu se no mero tapu suma no fa pu mo su lima numero tapu suma lua ora fai upu es mua anga isuma lima haleluya te lo isi mei ngala mai le mai I le te fia vatua o Miriama o le tofine o Mose ma Arona lona tuangane ia ma Mose leo fa ngai le tua
Ai melan tupu I. Kusa ua mui e Miriam ma Arona Mose. Ona le pela e lo leo Miriam. Ia au le lanto saulo Arona mo tawana o Mose vala au le tu famaro. Ke lo kasi le vaenga tau e faitete yeis tangata. O te mana fa malama vaenga nei. Ina nei me ane ua ona ole tala le fai Miriam I le o tanga fai tau atu. Ia. Hallelujah. Fai mua. Ua fai upu Miriam ma Arona ia Mose ona ole fafine kuso na ia fai a vai. Awana fai a va o ia ile fafine kuso. Lua. Wala fai ane, ua na o Mose ea ua feta laima iai ova. E le o ima ua ea ua feta laima iai o ia. Whaafonga mai ova na matuanga malu lava tangata ne ia Mose e sili lava tangata umo laulangi. Kanga whaawasenga angeleanga malu o Mose pe iesisi o laulangi e kusa malonga anga malu. Ka ilo asisi anga malu, aole anga malu ale laulangi ako, whai mai ua sili ya ilato uma o laulangi. Ua fiula Miriama e whai kala ma. Koe ngā kala fo ia ne saui. E whapea ngā ui e. Koe ngā mea ia le tele na awhia istangata le mamalama. Ora kako whai au so le. E whai mai ia pe fōringa mai ngā ui e. Ora mea fōi o le fōi whikalai mai rea ngā ngai kangakari. E whapea ngā mea le ngā mai e Miriama. Mai whapea e ani ngā mose le whikalai o le fōi whikalai mai lea kua ia mau. Ai le iloa. O Mose. Nga kofi whaapikoha ele atua lela ua whai upu ngai mangingo mara matanga ua whai upu Miriam ma Arona ia Mose le men kupu ia Arona. O mai le pela. Nga whaamalolo, ele I whaamalolo. Ke lo isi alanga ma I o lai fiu ale se kausu se fofo fiu kausu se vai fiu a ingu penkolo askurimi o avoin o aisi mau fofo ese fiu asu aisa se longa ero whaamaulalo o wingo le whaingo si whai whiau nang whai. Langa ole aka lea. Ole afa fenga wala au eilo tala lea sau tu Samoa mai anga sala listangata whamasino lea tu. Ai anga sala lo tangata lea tu. Mana tua ole no fo Mose na nga pointa lea tu. Ngo fo Mose. Ngo fo lea Mose o ele wo kofia ilunga I position lea. Lea la wo mai ra wa ngai fai upu ya Mose. Mana la ko leiloa. Leilo Miriam ma alonga. O le fai upu ka ngaka o le ua kuua le atua lunga position nga ia wha winga. Saulo mare mala. Ua le pela. Whai akolo ma Mose mai le kua le ai ave kua se kuriingang whasalanga se umangai masinga koe mai le ko. Se lo kasi le vaenga ta ua e fiu e tatalo le si whamano longa. Le lo foi po whaafonga mai se si mamai mo mai tangata I longa whainga o tangata o lea tua malanga muinga o tangata o lea tua malanga whai upu whai au fia poko whai au o ka kuanga le hei mwisia ke mangua kasi ara uku ia e makuai. Mo se tala whatai tai mafuanga na o lai fiu is tangata e sua whafo la koma. E le loi, e le isau, ngalanga sau le pela o le whai upu tangata o lea tua. Ia melonga lua tupu wai o avatua mene o tele avatua mua mea ia ai o avakua nge whaamamalama mo le tino ke riso o wai mau ke ngoa e iei tino e iei tangata wai o tuina atu nei mo tātou mo le benefiti o tātou maso tātou malamalama anga wai le lope uia koro whaliska o rao mailia o mako inga fofo so o sa vai so o kukuila so o mangua e suia mea e kasi ia wa uma ko inga mai ko inga fo ko inga laula au ko inga ve fare mai kwa o saur kurime le ia se suing a su e kunga ia me kere ko ro fa maulalo lo foi fia al me fa inka o malis foi fia o me fa inka na ta ua i vai nga le melonga lua tupum ta mua ia ngal fa mau ina lua tupum ta mua fai upu e mua nga suma fitu ia ta ua nei vai nga le la o tato tala o nei vai nga le malolo oi mai o le fiu e su e ala mai ma fiu e su e me taun fa malolo oi mai haleluia ai le maua ia ai ona nei vai nga ia lua tupu ia mata mua kei fa maulalo fai mua nga e se furu mal fitu. O le tala leo tala le tupo yuta. Wa asaya.
Asaya o le atali o apo. E nisi suasuanga nisi tangata mai o le atali le tito i o ramo. Le ia o le asaya le i o le atali o apo. O le atali o apo. Nga pa u mai lunga le fale. Fapupu le tala. Nga pa u mai lunga le fale le tamalea. Fai matupu. Nga le lua kausanga na ngofo inga e pa u mai lo skama loa. Pa u mai lo le tupu le lalo. Pa u mai lo le lalo fale kongu. Ai mana tua o ia o le tupu o le nuu o le atua. Pa u mai loa asaya mai lunga le famalama mai lunga longa fale. Sauro i lalo ia wa ngau ai wa fale kongu. O nga le tapa le i le atua. A etapa i le atua o Peresipulo. O Peresipulo e ke rona le akua filiskia. O le karikongunga o Peresipulo. O tangata filiskia. O Peresipulo. O le atua lea o le iei le fa malolonga o tangata uma e o iei malolo. O nga pa uma lea o le tupu lea o le tupu o le nuu o le atua. Ai anu ai ngofo makuli tangata ave fe au. O fesilia Peresipulo pe usele leila o mai porar ko nga mele la uoi. O nga alu lona ia lala e alu ave fe au le lai ho yo. Ai ngofo le atua makuli mai e lia kolosia ku ngane la wala nga oso nga fasko. Kipia ku inga. Ka ofi ngala wali inga. Faida wali inga e koe foi. Koe foi. Fai ei mana ukala lea. Le ukala lea le atua fai mana ukala lea. Wale ai ea se atua isarwa elu wako woa i fesili ia kuo filiskia. Fai mai marakali le atua fai a elia. Fai la wali inga. Orko kai marko kamalo ngale ka okormoenga. Fai ai e umma ia ilonga mainga. Ele useni lei. Ai sea wase sele akua fesili ia. Saka kaunga paunga kukuli la ia o ngise vai le tangata o le atua. Fai a elia. Po le asei unga o au poke malo si pele. Alo fai mai. Oi e ke rona ia Peresipulo. Fai ai po le alme o ia. Kolosia kulo i la o fesilia filiskia. A e tuli mai le atua elia kolosi fa fenoa ila ori e fai mai. Ko e foi ko kamalo. Fai ai. Ua fa peo en feta lai mai iova. O le mai nga. E ti ene yalo waka. E ku ualau ki fanga inga. Fai mai le kana a elia. Ua feta lai mai iova. Ua le ai e se atua o Israel e lua ko wo ko fesili. Le mele a Samoa au fafonga mai Samoa. Le mele ko asake le atua. O le tapua i or Samoa i le atua e a mai e haru fai pele. Ua le ai e se atua fa vai ai Samoa. Ua ko wo ko fesili fai pele. Mo ko wo ko fesili kaula sea. E ka o mai e se ke mongi se me. Penga le mele. Ia ngā wakoro leo la wali ia koe whawhoi mai lor kala tupu. Nā mo koe whoi mai, mai sore ngā whawhikaui mā kōr ka ngaka. Nā la tala tangata whatua tutu, whai mai. Ua whai mai ka ngaka ngā mako whikaui. Mau ke koe whoi mai, mau ke whai aku ia ke oi, e ke umai ailo mai ngā. Ai sea, mai, ore kala ka ngaka whai mai mako. Ua le ai e se atua isora elu ua e fesidia i e kua filiskia. Ngoforo kupu ke i alu masa salong fai mai la fakaria fa pe i ka nga fa ku aku mai ka lauria e ka furfurua ka mai lo martu o elia ti se pi wa le aila wa kai kongu lo la mar kupu le aila e umaya la ia i le mer ia o le menga kupu kuli mai le sikai kai or ko lima se fulu mai mal lima se fulu mai su sungu le afi ko e waku nga ko e kuli mai le sikai kai lima se fulu ko e sau mai le si au lima se fulu. Fai mai mako inga ke alak. E mai kala elia a o ustangata o le atua. E mai le afi mai le atua ko whioki. Ia saure si afi whioki le skoli. Wa ko se lau ka ngaka iu whioki. Ko e kuli mai ko pure skoli mas fu sauraro kamare ko kuli fa ko ese. Fa mole a perfecta. Si alo fa mai le nga whioki le se vanga fa mole se fa ola mai ka ika fa mole. A suia su mai kala mai au ka hor kupu. Ia nga mai lona ia or tupu. Ia sawa e lole kai lemba longa lima se fu. Ala ku sa or ka ko le atua fai. Ua feta lai mai ova. Ua le ai e se atua isarwa elu wa efesili ia kua filiskia. O le mea lea. O le hae oke ia ilo mai nga. Ia nga oke ia kupu. Ke lole si mele e se ko sa o le atua. O le kako ka pua i makau longa suafa. Ai ama mai ai oi whakau na hiku. Kukusa le leia ma le mele nga pa uma ia ka malole o asaya e sau al fesili le kua filiskia. Kusa le leia ma le mele mau e Samoa. O le mamai o ka Samoa le fesili le kua ai o fesili kau na hiku. Ngala ko le fai mai kau na hiku a mai se korsi lau lima sfuru whaka elei oi. Mai ma se fase lau lima sfuru e wha langor kou whangua.
Ia mea ngai mau. Ko asa ke a fafofonga mai au ye foskanga ka mai o ngai ke alu fai pele le o fai aku le poringi e ke le malolo. Ai sea langa se le mea ngau e halu ye a fai le o e salamo fa maulalo ngei lumo le tua pe fa pe wa foi mai fai pele foi mai kusivili foi mai au ko lau tu lo la vale e tu no to lau ku o a lava ko nga ku ngu mo ko nga fofo ese fa maulalo nei lo loto ia ma e fato ese le tua ona ui mai le fa mano longa le tua ia te auto. Hallelujah. O le fato tua le si feeling o mercasio fa mano longa. Lo Timoteo mata po fa po lo sfulu o aku Paulo faida kala inga ia oisi e rato oisi i si ma uma ele ka malo e ngoia to fimo po to fimo fa mar kanga kanga ngaru esa ia Paulo mai meleto ala ma ia nga meleto fe ia e kwa o yaka kom meleto o I kala inga ia na tu ua Paulo stamale la ma ia le fa tu tua fa fonga le mai tātou la inga o le atua aungi isi se le fatu tua le atua fa mano longa au mamai uma ia to fina te pora mosa lui ai mai se o tua a ia ele o malama a o tou loto a toyo tou tonu ele fa ilonga tangata le atua o le atua ele o se atua o se loto o le atua o tangata fatu tua le atua o tangata soifua uma o ai tangata fatu tua e fa malo lo ina le tua mai le ai se me le mafai le tua lo tato fa no longo nei mau tala uma ma nei mau ese fa malo lo le tua so stangata ai paua le o le vai fofo pole o le ki o lo fa tua o lo tali tonu ave ese o tato winga fa maulunga fa maulalo ai se fa malo lo le tua ai mai mo mai le te mai mana o mia lo to tali tonu le fia finne ya o le whaasona o tape ina lau TV po lau telefoni. Tātou ia whamone o le ngase le mai malie, ngase le mai sa taua, ngase le mai sa lailua, ngase le mai whangalii, haleluia, ia mamata autu, whamone a o tau a ngai mai luma pe o se teimi foi tau maua rea ongane ia, me la whai whapitoa tau. Ai fos tangata o tātou ingo o lai mai se soro au ai. Ia e tu mo tangatana haleluya ia po fafo po samone ia ai mo tato umai mama fa mo tato ai mana o mia tato uma tau te talo fatasi mo tinao te pora o tinao te pora e a fio ia le tuma e oso fai ai ona fatu ngao o lona suka toto mawulunga o le mana on fa pitoa lea o le tinale ia te pora o Viliamu Tauta ia o Peasina ia fatasi ai ma se atali mai sala ilua le puai toto o mana tua tatou le pepe le tatou tatalo i le mfaina susu fang susu pe susu lontina aveni usila le tatou talo o lo momoli tele mai faftai tele siontina ua te le suinga o le tamatite le mai a o fafitau e pu lona au vai tu lou lava ele ma fai ia o lona laulo fai foi ele ma fai ia na susu ele fai ai la le tup ia ona neia no tilo tuai o le ese tup wa ve ese mai lona isu o le tup ngai ai le sa tatu tatalo mtu na tu fa malolonga o lo fa fitai mai lava siontina ile tatu ainga o le atua mo tal sanga o fa solo manui ai sian tama amele tartalo ilo au lo moreti amen o mai uma foi ela tatu tatalo el pone tu mai lunga fa mole lo loto tali tonu mar fa tu a mai mo mai pe tatu a e mai mo mai o fa ngale screen na po le TV fa mole la iona e pa ia ne le TV a le la fa lo tu matulima ia tu la mai tatu ainga fa mole hallelujah tu la mai ma e teulo mafofau o le tinalea o le tua a o te pora mose lui mai malie hallelujah mana o mia le tatalo mo ia le la so tu mai si mai e fa mau I praise the Lord hallelujah
ia osito ina matua leo mo fiso o ia o le o so swani ale e fakasai vai to muti ia o le na fa manolo ina le o sta male e vai lo na fatu ia ele me fai Australia me New Zealand ta oto na vai lo na fatu sa ta fai fo mai e tu ia se mai ne me fai e pe ta ele me fai o io to ina e me fai lam vai le atua ona fa fo ilo na fatu le me tau ona yai me le fa mole tanto uma ia mai pa ia ne screen o lau telefoni por screen o lau TV hallelujah tanto ainga o ino fali nei mai so tanto ainga o mai mo mai fa lau new fa mole ka ko ngeki fa kasi le fia fin nei o tanto wompa anga o e fa to tua ile tua a mene si mai lo ao mo ine tre yo fonga ale la tu lu mo le to tato tau fai te talo fa tasi mo le mai nei hallelujah ne la fa lo atu lo lima la si atu lo lima lungo tanto me po ata ai e fa to tua mai au e mai vai tango yo vai au e mai manava tango lo manava mai ngungu tango I mavahengo lo fulo lo tino mai ulu hallelujah mai tua fatungao tango I lo ngaunga tua pe fa pete fatungao mai fatungao ya mai pona hivi fe lava le hivi tinga suka fa pe foi le brain tumor tato mai mo mai te pora mose fa mole mfaiona e pai le hao tango lo na ulu le ulo se tua a hallelujah le la fai tu tanto talo e mana o mia fatu tua hallelujah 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 o lau upu le tua na feta lai tuina mai le pule matou te soli ai ngata makarava na e feta lai manino fo ila upu hallelujah e fa pe na ona fo ai mai le marsianga ma le mana le suafa o Yesu Keriso fa to ila loina ai le pule te moni e muri foi fai longa so stangata fa to tua ile po lava le nei le tua matou te tuina atu ai si ai lo lima ilo no fali ma matou te talo ma fa tonu ina le nganga mai le tina mai malie hallelujah se tua ao se tasio pa ango se tasio ua fa fine ya te pora fa tonu ina le brain tumor fa le onga ina ruese nei fa le onga ina le mana sua fa Yesu feio fo mai ele feio o ele tua feio fo mai ele feio sua fa o Yesu Keriso sua fa ele pule ma le mana fa le onga ina mai le brain tumor I command you in the name of Jesus Christ hallelujah ia matua fa le onga ina nei aluese nei fa muta nei lo malosi toto maulunga fa paleni o suka fa paleni fatungao hallelujah ia to function lei nei ile suafo Yesu Keriso to fa foi le mesa e fai ai mo tau talangia le ola lungo tinalea tau talangia le ola ia fa le onga ina ile fatungao le anga fa fo fatungao fa le leile system lo tino ona ngaunga tino so no pona ivi o ilona fai ai lo ia le tuma fa le onga ina nei le pule tutasi o Yesu Keriso o le suafa e sili ngo mai umalava o le fatu faleonga ina mai fale le fatu ile toma ya William tauta hallelujah faleonga ina fatu leanga tu ya fatu fo faleonga ina suafa Jesus mai lo ya ilo fatu ai faleonga ina ia mai uma to fa foi le fatu se fatu le se fatu fo tu sama le mana tu tasio o elo matou tua matou tatalo le tua mo le tamale hallelujah ya mo fiso ile mo suafa Yesu Keriso e fa wailo fa malolonga lo na fatu to e fa malosi lo na fatu to e fa le leilo na fatu ia mawalunga isavi inga o elo matou tama talo mola ona ia fayumu le suafa Yesu Keriso e fa le nga ina isenga se mai ni nganga fa le lave ni nganga te moni ni nganga taula itu o lo ta milo mai tu o ia mai o lo lave ai lo ona le suafa Yesu e fa toila lo ina ai le pule satani ai fa tu la ile pule o ele tua fava vau talo foi le tua mo se atali mai sala ilua se ngase mai sa taua o le ngase mai vai lo palauli maua lene de suafa Yesu Keriso e fa le ai ma fa to ina ile malosi de suafa Yesu e fa to lalo ina mai uma ai fa pena no mawalunga sa ulava vi inga wai sangata mai lo mai ese na e fa malo lo Yesu o lo e fa malo lo ina pea e o mai lava le asonei tu sama le pule le mano suafa Yesu e tu fa sa loto ina ai uma lava mai o lo mai le po lava le nei to tono far mai tono a inga so se atunu
fa malolo ina waile pupulo wao e maulunga iso lava vi inga tama fa waulo fa malolonga yo tangata ia ave o tangata fa manu yanga ye mai tono la to ainga tua oi manu mafio angalo yai ye fa nga ina ilo fa na ule tua tu fa ilo fa malolonga talo le tua ia vi ia pe oilo mato tama fa waulo fa malolonga tama ya lie fa waulo fa malolonga yo so ya elia haleluya fa waulo fa malolonga tama tanu vasa ele ngata ele so stangata lava ele mfaina ilo atolo mai le po ia fa waulo fa malolonga so stangata wompa angalo mai mo mai lungo penga tfailange mai suafa yesu e fa maloloina mai se sitinale mai malie haleluya fa ftailo fa malolonga ilo na pray ilo na mafau fau ilo na fai ai wa soloi ai tinga tuma fai to la ngona me fai to tala me fai ona to tali mai haleluya fa paleni lo no suka fa ftai vi ia pe olo matuk tama tailo fa malolonga yo tangata o fa to tua ya to nepo haleluya taile tu haleluya fo ia to vi inga ya to mo tato umalavo lo mai fa ia to tarsanga to anga fai lo fa ftai ya tamai le fa malolonga tato fo so tato ainga o yestanga tamai to no lo fale fa e lo lima fa e lo lima o lo lima lo ye fa manu yanga fa e lo ao mai tana no ele o le swafa yesu haleluya ina ia tafe atu fa malolonga o lo ye pe fa malolonga ia fa manu ia tele le tu so tato ainga nei po fa mnia le tu ye mai mo mai ia maulunga se vi inga le tua ia tau lo le mai le merti apolo le se por kalame le tua ia mai se tangata por kalame te apolo nga oi fasim fa mutia por kalame le tua ia hola maloloina haleluya wa na tele fa se mai le nyanga fa mai ai na o te apolo wa sawai mau mai ese haleluya e wone ngalo mo so tangata mai ia siaki fai to ese ai mese nei vai nga tahu fa so to nei po ia malo se tanto ainga fa taile on sai mai na fai utato se talo le tua ia fa taile lava fa umi lava no mato fa so no lo e fina ngalo yo mato mala mati e foi nisi mesa le mo foi na kava ina mo le o kava nei po so san mai lo ngang pa ia fa manuia lo ainga fa manuia le anga tu lo ainga fa manuia le anga ya tu yala ia saunga le muta vale haleluya ina ia tanu manuia la fa na e ni so fa na le kalisia haleluya wanga yatu I fa foto Samoa ni so manolo ni so fenga mga ruanga fa vai time ni foi lo fu to foi au ona mga ruue nga ruanga wa mau ai family ia pui ma leo la fa na so sani fa na le kalisia wa ta fa wi wa onga e mai se fa ungo nei tau sanga tai saunga le muai ia lo manto wola mana tua tama ia lino swanki le motu sai ma fa mo ro fu ia vi ia o lo manto tama ia lungo Samoa u malava le manuia mai ate ole tua tama le tua lalo le tua le ngai pa ia ai mai so ma ftanga nei po manu uma mai mato uma te totas ia tu mauro vi inga nei maso uma ole fava vau lava alanga fa tasi tatou amene tasi luo tolu to God be the glory forever and ever amen.